Iya, Pak Firdaus, silahkan dimulai. Itu sudah direkam dan kita sudah live. Silahkan. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bapak dan Ibu semua. Terima kasih sudah berkenan hadir dalam kegiatan webinar siang ini. Di topik diskusi online tentang Ibu Kota Negara Baru Indonesia, belajar dari pengalaman Putrajaya dalam terkait dengan pengelolaan aspek ekologi. Di diskusi siang ini kita melaksanakan diskusi daring atas kerjasama antara Universitas Kebangsaan Malaysia, Universitas Amal Ilmiah Yapi Swamena, Universitas Tomakaka, dan juga pengurus nasional Masika HB dan DPP dosen Insan Cita Indonesia. Nah, diskusi kita ini tidak lama, hanya sekitar 1 jam ke depan, dan kita mengundang dalam diskusi ini Profesor Datuk Dr. Muhammad Ikhwan Haji Toriman. Beliau adalah Naib Konselor Universitas Kebangsaan Malaysia. Selamat siang, Prof. Ikhwan. Selamat siang, apa khabar? Assalamualaikum, Bapak Ismail, Bapak Firdaus, Bapak Yusran. Waalaikumsalam, terima kasih, Prof. Bapak Ismail, kenapa nampak sehat betul sekarang ni? Alhamdulillah, sebab saya berenang, Prof, mengikuti sunnah Nabi. Prof, sekarang main golf, itu tak masuk sunnah, Prof. Oh ya, sekarang berada di mana? Sekarang di mana sekarang? Saya di Sulawesi Barat, Prof. Nanti saya akan mengenalkan satu kawan, dekan Fakultas Teknik Universitas Tomakaka. Dia berhasrat mengirim pelajar-pelajar ke UKM, dan saya baru saja meluluskan satu pelajar ke UKM, Prof. Sudah diterima dan sudah dapat beasiswa. Alhamdulillah. Terima kasih. Baik. Selamat siang Bapak dan Ibu semua. Di diskusi siang ini nanti kita akan memulai dengan sedikit hantaran dari Prof. Ismail Suardi WK. Langsung saja barangkali, silakan Prof. Ismail. Terima kasih moderator. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Profesor Datuk Tan Sri Ikhwan Toriman, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, di mana suatu waktu dulu saya belajar PhD di Universiti Kebangsaan Malaysia, dan yang terhormat Bapak Dekan Fakultas Teknik Universitas Tomakaka, yang terhormat Ibu Dekan Fakultas Sains dan Teknologi Universitas Amal Ilmiah Yapi Swamena. Alhamdulillah wa syukrilillah wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Pada siang hari ini di sela-sela kesibukan Prof. Ikhwan, kita bisa mendengarkan paparan beliau terkait dengan apa yang dapat kita pelajari dari Putrajaya terkait dengan ibu kota pemerintahan Malaysia, di mana walaupun tetap Kuala Lumpur namun pusat-pusat pemerintahan ada di Putrajaya. Yang kedua, Prof, mohon izin hari ini saya mengundang bergabung secara khusus Dekan Fakultas Teknik Universiti Kebangsaan Fakultas Teknik Universiti Tomakaka yang ada di Sulawesi Barat, Mamuju. Ini kemudian satu wilayah di Sulawesi Barat yang akan menjadi daerah penyangga Kalimantan ketika saatnya nanti menjadi ibu kota. Tentu dengan jalinan kerjasama Universiti Kebangsaan Malaysia, Universitas Amal Ilmiah Yapi Swamena, dan juga Universitas Tomakaka melalui Fakultas Teknik, ini akan menjadi sebuah jalinan kerjasama untuk menjadikan UKM, Universitas Tomakaka, dan Universitas Amal Ilmiah Yapi Swamena untuk dapat berkolaborasi. Sebagai tambahan akhir maklumat Prof, bahwa saya baru saja meluluskan satu pelajar saya untuk menyelesaikan PhD di UKM, dan alhamdulillah beasiswa sudah dapat. Artinya bahwa untuk bagi kawan-kawan dosen dan mahasiswa, jikalau memilih Universiti Kebangsaan Malaysia itu sudah boleh mengajukan beasiswa unggulan ke Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia. UKM nanti lebih banyak akan dikenalkan oleh
Prof. Dato Tan Sri Dr. Ikhwan. Namun UKM ini tersenarai dalam daftar QS ranking sehingga siapapun dan dari negara manapun termasuk tentunya Indonesia kita undang dan kita alu-alukan untuk belajar di UKM. Satu falsafah yang saya sering ulang-ulangi, UKM ini adalah mengilhamkan harapan dan mencipta masa depan. Betapa banyak alumni-alumni UKM di Indonesia hari ini menerajui proyek-proyek akademik, kegiatan-kegiatan akademik, dan mereka menjadi di antara orang-orang yang memberikan sumbangsi bagi kemajuan Indonesia kita hari ini. Kerjasama Indonesia dan Malaysia tentu akan menjadi sebuah lahan amal dan juga lahan cipta kita sehingga kemudian kita bisa maju bersama-sama. Sekali lagi terima kasih kepada Dekan Fakultas Teknik Universitas Tomakaka, terima kasih kepada Ibu Dekan Fakultas Sains dan Teknologi Universitas Amal Ilmiah Yatis Wamena, dan terkhusus Bapak Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia yang telah berkenan meluangkan waktu di sela-sela kesibukannya untuk turut bersama-sama dengan kita. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Prof. Dr. Ismail Suardiweke sudah mengantarkan diskusi kita siang ini. Nah, sebelum ke narasumber kita, ke Prof. Ikhwan, saya ingin menjemput sedikit hantaran dari Pak Dr. Yusran, Dekan Fakultas Teknik Tomakaka, Sulawesi Utara ya Pak ya. Dan kepada Barat. beliau, oh Sulawesi Barat, maaf, Sulawesi Barat, Sulbar ya. Sulbar. Kalau saya Sumbar ya. Kalau Pak Dr. Sulbar. Baik, kita berikan waktu kepada Pak Dr. Yusran untuk mungkin brainstorming atau memberikan sedikit hantaran terkait dengan aspek-aspek teknik yang sangat teknikal yang berhubungan dengan pemindahan ibu kota ini selama 10 menit. Silakan Pak Dr. Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Bapak Profesor Dato Tan Sri Dr. Muhammad Ikhwan Haji Toriman, Naib Konselor Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang saya hormati Bapak Profesor Dr. Ismail Suardiweke. Yang saya hormati Ibu Hardianti YM SSI Emling, Dekan Fakultas Sains dan Teknologi Unaim Yapis Wamena. Yang tentunya yang saya hormati, yang saya banggakan, Bapak Moderator, Bapak Dr. Firdaus dari Universitas PGRI Sumatera Barat, serta hadirin hadirat peserta yang berbahagia. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa karena atas limpahan rahmat-Nya sehingga pada siang hari ini kita masih diberikan kesehatan dan kekuatan dalam rangka berdiskusi, sharing informasi, tentunya belajar dari Naib Konselor Universiti Kebangsaan Malaysia yang berbahagia Bapak Profesor Dato Tan Sri Dr. Muhammad Ikhwan. Tentunya harapan ilmu-ilmu dari beliau yang tentunya kami harapkan pada siang hari ini. Baik, sebagai pengantar yang ingin saya sampaikan bahwa sebagaimana tema diskusi kita pada hari ini adalah Ibu Kota Negara Baru Indonesia, kita akan belajar dari Putrajaya Malaysia. Sebagaimana wacana 2 tahun pemindahan Ibu Kota Negara Republik Indonesia dari DKI Jakarta kemudian pindah ke Kalimantan Timur, Penajam Pasar Utara. Penajam Pasar Utara ini adalah Provinsi Kalimantan Timur yang bertetangga dengan Provinsi Sulawesi Barat. Provinsi Sulawesi Barat ini adalah provinsi yang ke-33 dari Republik Indonesia. Perlu kami sampaikan bahwa Sulawesi Barat sesungguhnya ini, ya beberapa kali diskusi kami sudah lakukan, bahwa Sulawesi Barat ini merupakan pintu masuk, pintu gerbang kepada Ibu Kota Negara Republik Indonesia yang baru, Penajam Pasar Utara. Oleh karena itu tentunya banyak hal yang perlu digali, baik sifatnya terkait dengan akademik, informasi dari Putrajaya Malaysia yang diharapkan di dalam diskusi hari ini. Kemudian selanjutnya yang perlu kami informasikan bahwa Sulawesi Barat ini sebagai provinsi yang ke-33 di negara Republik Indonesia memiliki 6 kabupaten. Jadi memiliki 6 kabupaten dengan luas wilayah
kurang lebih 16.787 km persegi dengan populasi penduduk adalah sebanyak 1.536 orang. Artinya dibandingkan dengan beberapa provinsi yang lain, Sulawesi Barat ini termasuk adalah provinsi yang memiliki populasi yang masih sedikit dibandingkan beberapa provinsi-provinsi yang ada di Republik Indonesia. Kemudian selain itu memiliki kekayaan alam, baik potensi sumber daya alam dan kemudian pertanian, kelautan maupun pertambangan. Oleh karena itu Sulawesi Barat ini di dalam proses penentuan daripada ibu kota negara Republik Indonesia di Penajam Pasar Utara, sesungguhnya Sulawesi Barat ini merupakan salah satu kandidat kemarin. Ya, jadi merupakan salah satu kandidat Sulawesi Barat dengan Kalimantan Timur. Namun karena peristiwa 1 tahun yang lalu terkait adanya gempa, sehingga itu menjadi salah satu faktor penyebab Sulawesi Barat tidak dipilih kemudian menjadi salah satu daripada calon ibu kota. Namun demikian, ketika berbicara tentang potensi sumber daya alam, potensi kekayaan alam, dan kemudian baik sumber daya manusia, tentunya Sulawesi Barat tentu mengarah kepada persoalan bagaimana bisa menjadi ibu kota, menjadi penyangga ataupun menjadi pintu gerbang di dalam penentuan sebagai ibu kota negara yang baru, Penajam Pasar Utara. Oleh karena itu kami berharap bahwa tentunya dengan kehadiran dari Naib Konselor Universitas Kebangsaan Malaysia menjadi informasi, menjadi motivasi bagi kami di Universitas Tomakaka Mamuju, khususnya di Fakultas Teknik, dalam rangka menyiapkan baik dari sisi sumber daya manusia, kemudian infrastruktur dan sebagainya, karena kaitannya dengan proses pembangunan, hampir semua infrastruktur sumber daya itu, sumber daya alam ataupun bahan mentahnya itu dari Sulawesi Barat. Saya kira itu sebagai pengantar. Terima kasih banyak atas kehadirannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Pak Dekan Teknik Tomakaka, Pak Dr. Yusran atas pemaparan gambaran umum Sulawesi Barat sebagai provinsi penyangga rencana ibu kota baru Indonesia di Kalimantan Timur dan Kalimantan Barat, Kalimantan Timur. Sebelum ke Prof. Ikhwan, kita juga ingin mendengar sedikit antaran atau pemaparan dari Dekan Fakultas Sains dan Teknologi Universitas Amal Ilmiah Yapis Wamena, Ibu Dr. Beliau sepertinya sinyal tidak lancar ya, agak kurang kurang begitu baik karena beberapa kali saya lihat masuk bergabung dan keluar. Nah, barangkali kita langsung ke pemaparan dari Prof. Ikhwan, tapi saya ingin menghantarkan sedikit bahwa sesungguhnya wacana pemindahan ibu kota Indonesia itu sudah berkembang sejak tahun 2013, sekitar September waktu itu Presiden SBY ke Kazakhstan dalam sebuah kunjungan. Lalu beliau terinspirasi dari Kazakhstan yang memindahkan ibu kotanya waktu itu. Dan kemudian setelah pulang dari kunjungan itu, Presiden SBY kemudian sudah membentuk juga tim, namun dalam perkembangannya tidak begitu menguat. Nah, kemudian dalam 2 dan 3 tahun terakhir, Presiden Jokowi sebagai suksesor dari Presiden SBY kemudian juga mengembangkan rencana lebih serius untuk pengembangan ibu kota, dan terakhir sudah keluar SK-nya, SK desain gedung ibu kota baru Indonesia itu. Dan kemudian tentu saja pemindahan ibu kota ini tidak hanya dilakukan oleh Indonesia, tetapi juga sudah dilakukan oleh banyak negara. Setidaknya dalam catatan kami itu ada 8 negara yang sudah melakukan pemindahan ibu kota. Ya, termasuk Kazakhstan yang menginspirasi Pak SBY waktu itu, ada Rusia, kemudian ada Brazil, kemudian Myanmar yang dekat, dan lebih dekat lagi ada Malaysia. Namun dari 8 negara yang melakukan pemindahan ibu kota itu, Malaysia agak unik dan lebih spesifik.
jika 7 negara lainnya itu memindahkan ibu kota sekaligus pusat pemerintahan, nah Malaysia itu tidak memindahkan ibu kota, tapi hanya memindahkan pusat pemerintahan dari Kuala Lumpur ke Putrajaya dengan jarak yang tidak begitu jauh begitu. Nah, tentu saja pemindahan ibu kota ini tidak hanya aspek memindahkan fisik saja, tapi ini juga berhubungan dengan aspek sosioekologis, sosioekonomi, dan juga aspek sosial budaya yang berhubungan dengan pemindahan resources dan sumber daya manusia yang akan bekerja di ibu kota. Nah, dalam konteks ini dengan Prof. Ikhwan kita akan banyak mendiskusikan aspek sosioekologi yang akan menjadi salah satu persoalan yang bisa jadi muncul atau mesti juga diantisipasi sejak dini untuk proses pemindahan ibu kota Indonesia itu dari Jakarta ke Kalimantan. Nah, kepada Prof. Ikhwan kami menyediakan waktu sekitar 25 menit untuk memaparkan barangkali pokok-pokok pikiran yang berhubungan dengan aspek sosioekologi dari pemindahan ibu kota ini. Kepada yang berbahagia Datuk Tan Sri Dr. Muhammad Ikhwan Haji Toriman, waktu dan kesempatan kami persilahkan. Terima kasih kepada Bapak Firdaus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua yang hadir dalam diskusi pada petang ini. Saya ucapkan terima kasih pada Bapak Ismail yang sudi menjemput saya untuk berkongsi pengalaman Malaysia dalam bangunkan apa yang disebut sebagai ibu kota. Saya ingin juga menjelaskan sendiri beberapa terminologi yang mungkin berbeza sedikit. Apa yang kita buat di Malaysia ini ialah memindahkan pusat pentadbiran. Sekiranya pusat pentadbiran itu sama artinya dengan ibu kota, maka betullah apa yang disebut oleh saudara Firdaus tadi, bahawa pemindahan yang berlaku ialah pemindahan dari aspek pusat pentadbiran. Manakala ibu negara masih lagi kekal di Kuala Lumpur. Jadi mungkin dia ada sedikit perbezaan pemahaman dari segi terminologi itu. Di Malaysia kita tidak pindahkan ibu negara, tapi kita pindahkan pusat pentadbiran. Di mana pusat pentadbiran asalnya terletak di Kuala Lumpur iaitu ibu negara Malaysia dan dipindahkan ke Putrajaya sebagai pusat pentadbiran baharu bermula pada tahun Februari tahun 2001, the 1st of February lah. Jadi kita telah pun hampir 21 tahun melaksanakan pusat pentadbiran yang terletak di Putrajaya. Dari segi geografinya tidak berapa jauh kedudukan di antara Putrajaya dengan Kuala Lumpur. Lebih kurang sekitar 25 km sahaja sampai ke Konobasi di Putrajaya ni. Dan saya sebenarnya dan ramai rakan-rakan kita di Malaysia merasa sangat teruja dan sangat berbanggalah dan kita surprise dan impress dengan apa yang dirancang oleh pemerintah Indonesia untuk memindahkan ibu kota. Dipanggil ibu kota Bapak Ismail, Bapak Firdaus, right? Ya, dipanggil ibu kota, Prof. Ibu kota ya, maknanya ibu negaranya masih lagi Jakarta. Akan pindah, Prof. Ibu kota negara, IKN, ibu kota negara. Jadi Jakarta akan pindah ke Kalimantan, Prof. Konsepnya berbeza sedikit lah. Maknanya di Malaysia kita kekalkan Kuala Lumpur sebagai ibu kota negara. Manakala pusat pentadbiran saja berpindah ke Putrajaya. Dan ini salah satu daripada saya rasa satu daripada perancangan yang cukup besar oleh pemerintah Indonesia yang saya yakin ada faktor-faktor intrinsik dan ekstrinsik yang menyebabkan kenapa pemerintah Indonesia memindahkan pusat pentadbiran ataupun ibu kota negara dari Jakarta ke Kalimantan, khususnya di kawasan di kawasan Pasir Penajam ya, Pasir Penajam. Kalau saya boleh
berkongsi sedikit bagaimana sebenarnya dari segi struktur socio-ekologi di kawasan Putrajaya ini. Keputusan, saya masih ingat lagi pada tahun 1996 kita telah mengadakan beberapa siri kajian. Beginilah kita buat, di mana kerajaan pada waktu itu melantik universiti untuk melaksanakan kajian, banyak kajian, termasuklah kajian lingkungan, kajian sosioekonomik, kajian ekologi, kajian impact assessment terhadap perancangan pemindahan kawasan daripada Kuala Lumpur ke Putrajaya. Kebetulan pada waktu itu tahun 1996 saya terlibat dengan kajian berkaitan dengan ekohidrologi di kawasan Putrajaya ini. Kawasan Putrajaya ini tak besar, ada sekitar dalam 38 km square saja, yang mana dia mempunyai beberapa kawasan asalnya ialah estate pertanian. Tetapi saya yakin dengan struktur dan juga fisiologi kawasan ini menyebabkan Putrajaya antara kawasan yang paling sesuai untuk dibangunkan dengan sebuah pusat pentadbiran baharu. Perancangannya sangat teliti, melibatkan hampir 8.1 bilion kos US dollar, dan ini salah satu daripada perancangan jangka panjang di zaman pemerintahan Tun Mahathir. Pada waktu itu beliau sebagai Perdana Menteri, dan kita merancang bandar baharu ini adalah satu yang disifatkan sebagai Smart Urban Center dan bersifat integrated ataupun integrasi, di mana semua pentadbiran disatukan dan diseragamkan di bawah satu kawasan dengan kemudahan infrastruktur dan infrastruktur yang high-end lah. Sebab itu kita mengambil kira beberapa faktor penolak yang menyebabkan kerajaan berpindah daripada Kuala Lumpur ke Putrajaya. Antaranya dari segi ekologi dan hidrologi, kita dapati bahawa Kuala Lumpur bukan lagi sebuah konurbasi urban yang sesuai dengan hebatnya berlaku rebakan dari segi pembangunan bandar. Kawasan Kuala Lumpur yang sentiasa terdedah kepada pelbagai masalah, khususnya bencana banjir. In fact, baru-baru ini pun saya yakin rakan-rakan di Indonesia juga sedia maklum bagaimana kawasan Kuala Lumpur dan Selangor dilanda banjir yang begitu besar, yang menyebabkan banyak kerosakan dan tidak berlaku di kawasan Putrajaya. Ini disebabkan oleh berlakunya perubahan, kita panggil perubahan land use and land changes, perubahan guna tanah dan litupan tanah yang menyebabkan perubahan kepada kitaran hidrologi, perubahan dari segi struktur tidak telap air. Kawasan yang dibangunkan dahulu ialah kawasan pembangunan yang telah dibina semenjak zaman kolonial lagi, menyebabkan sistem saliran tidak mampu menampung jumlah hujan yang melebihi daripada sekitar 80 mm in the rain depth lah. Jadi kita merasakan pada waktu itu keputusan untuk memindahkan pentadbiran ini penting, kerana ini adalah kita anggap sebagai jantung kepada pentadbiran negara. Sekiranya pusat pentadbiran ini lumpuh, maka kita tidak boleh menguruskan negara dengan lebih baik. Jadi hampir 90% agensi kementerian yang terlibat dipindahkan ke Putrajaya. Di Kuala Lumpur juga kita dapati bahawa berlakunya peningkatan dari segi populasi penduduk, menyebabkan tidak ada lagi kawasan yang boleh dibangunkan, dan berlakunya apa yang dipanggil sebagai tepu bena. Kawasan yang tidak boleh dibangunkan disebabkan oleh kepadatan penduduk dan juga perubahan dari segi struktur. Dan ini diambil kira. Dan sebab itulah kerajaan pada waktu itu mencadangkan kawasan 38 km persegi ini sebagai kawasan baru bagi pusat tadbiran Malaysia. Menariknya, Bapak Firdaus dan rakan-rakan, kenapa Putrajaya ini dipilih ialah kerana satu, lokasinya yang sangat sesuai, dan dari segi strukturnya dia tidak ada valley, dia bersifat undulating, dan banyak kawasan yang boleh dibangunkan dengan struktur
struktur guna tanah yang kukuh lah di situ. Ada beberapa anak sungai utama yang mengalir, antaranya Sungai Perang, anak Sungai Chua, yang dulunya adalah kawasan yang mengalir merentasi kawasan estet perang besar dipanggil dulu. Jadi istilah Putrajaya diambil sempena nama Perdana Menteri Malaysia yang pertama, dan kita bangunkan di situ melibatkan pembangunan kerajaan, kemudahan perumahan, dan juga yang paling penting ialah dari segi the green lung ataupun kawasan yang kita panggil kawasan hijau, merangkumi Tasik Putrajaya dan beberapa kawasan lain. Di sini di Putrajaya kalau kita perhatikan sistemnya agak berbeza sedikit, walaupun ada beberapa kawasan yang kita anggap agak sesak dari segi penggunaan trafik, tetapi dia masih lagi diurus dengan baik dengan antara bandar yang menyumbang kepada peratus karbon yang rendah di Malaysia lah, dan kita akan mengekalkan sentiasa mengurangkan penghasilan karbon ini supaya kita dapat menjadikan Putrajaya sebagai sebuah bandar yang sihat. Begitu dulu Bapak Firdaus. Baik Prof, terima kasih paparan dari Prof bahwa di Malaysia itu adalah pemindahan pusat pentakbiran atau di dalam bahasa Indonesia adalah pusat pemerintahan. Sementara beberapa aspek dari pelaksanaan administrasi kenegaraan dan pusat bisnis masih tetap di Kuala Lumpur. Nah, ada mungkin beberapa hal yang berhubungan dengan proses pemindahan tadi disampaikan oleh Prof. Ikhwan. Barangkali di Indonesia juga sudah melakukan banyak kajian, termasuk juga kajian sosial, ekologi, dan termasuk juga aliran sungai yang menjadi bagian dalam desain struktur keistanaan gitu ya, kawasan istana negara itu. Nah, yang menjadi pertanyaan sebenarnya, karena ini kita belajar pengalaman di Malaysia, mungkin Prof. Ikhwan bisa memaparkan juga beberapa dampak inputan ya, dampak inputan apakah itu dalam aspek dampak positif atau dampak negatif yang muncul setelah proses pemindahan pusat pemerintahan atau pusat pentakbiran itu dari Kuala Lumpur ke Putrajaya. Barangkali bisa disampaikan hal seperti itu sebagai bahan pertimbangan nanti dalam menyusun kebijakan pemindahan ibu kota di Indonesia. Demikian Prof. Ikhwan. Ya, asal Putrajaya adalah kawasan hijau yang terdiri daripada kawasan peladangan. Bisa kita percaya. Jadi kita yang bikin sendiri itu, Pak. Kawasan peladangan ya. Dan sebenarnya di peringkat awal pada tahun 1995 antara dilema ataupun beberapa permasalahan yang timbul apabila kerajaan merancang, terutamanya dari aspek ekologi dan juga aspek fizikal, ialah bagaimana kita nak memastikan peratus kawasan hijau itu dikekalkan. Dan ini salah satu cabaran yang cukup besar kerana projek pembangunan Putrajaya adalah projek mega universiti, projek mega Malaysia yang sebenarnya memakan masa yang cukup lama. Dan sebab itu perancangan dibuat lebih awal walaupun berlakunya pemindahan secara besar-besaran pada tahun 2001, tetapi sehingga kini proses pembangunan terus berjalan. Ada beberapa kebaikan di sini apabila Putrajaya diangkat sebagai pusat pentadbiran Malaysia. Pertama, kita mengekalkan kawasan-kawasan yang hijau dan juga kawasan badan air ataupun water body yang masih lagi kita anggap tidak tercemar. Kalau kita perhatikan di Tasik Putrajaya, kualiti airnya masih dikekalkan pada tahap kualiti 1B dan sometimes is quality kelas 1. Ini menunjukkan bahawa walaupun sungai dan Tasik Putrajaya itu terletak di kawasan tengah-tengah pentadbiran yang sekarang ni mempunyai jumlah kepadatan sekitar 10,
kualiti air di Tasik Putrajaya masih dapat dikekalkan. Dan begitu juga dengannya faktor lain, terutamanya dari segi quality of life ataupun QOL, kualiti hidup. Kita mengekalkan kualiti hidup di sini dengan memastikan tidak ada kesesakan jalan raya, sistem internet yang baik dan juga pelbagai kemudahan lain. Namun begitu, ada juga faktor-faktor negatif ataupun penolak terhadap pembangunan Putrajaya. Bagi kita sebagai seorang rakyat ataupun kita panggil masyarakat, Putrajaya menyebabkan dari satu aspek nilai hartanah yang tersangat mahal. Dulu tidak ada orang nak duduk dekat kawasan Perang, tidak ada orang nak duduk kawasan Dengkil, kawasan-kawasan di sekitar Putrajaya memperlihatkan peningkatan harga pasaran tanah yang tinggi. Betul, dari segi ekonomi dia sangat membantu, tapi keadaan ini menyebabkan unit harga semakin meningkat. Dari segi ekonomi baguslah, tapi dari segi masyarakat marhain, mereka terpaksa membeli dengan harga yang agak mahal lah. Dari segi keselamatan, alhamdulillah Putrajaya antara kawasan perbandaran yang direka dengan indeks jenayah yang cukup rendah. Kita tidak dengar jenayah-jenayah yang besar berlaku kerana sistemnya yang dilengkapi dengan CCTV dan juga kemudahan yang bertaraf international. Dan begitu juga dengan kemudahan-kemudahan lain. Dulu bilangan sekolah ataupun kemudahan pengajian tinggi di kawasan Putrajaya hanya tertumpu di kawasan Dengkil, kawasan Puchong, kawasan sekitarnya lah ya, di kawasan Banting dan juga Salak Tinggi. Tetapi sekarang ini di Putrajaya sendiri ada lebih kurang hampir 20 sekolah yang dibina untuk menampung bilangan penduduk yang duduk di sekitar konobasi Putrajaya itu. Menariknya perancangan oleh Putrajaya ini dibuat oleh satu agensi yang disebut sebagai Perbadanan Putrajaya, yang mana Perbadanan Putrajaya ini dibangunkan oleh kerajaan untuk menguruskan semua aspek-aspek pembangunan Putrajaya dari segi lahannya, dari segi airnya, dari segi udaranya, dari segi kemudahan infrastrukturnya dan juga perancangannya sehingga kepada tahun 2030 insya-Allah. Bapak Firdaus. Baik, terima kasih banyak Prof. Ikhwan, paparan yang sangat komprehensif ya terkait dengan beberapa hal yang sudah terjadi di Putrajaya terkait dengan dampak positif yang terjadi ketika pusat pentadbiran ini dipindahkan dan juga beberapa aspek negatif yang muncul ya. Nah, barangkali saya ingin menyampaikan ke forum jika ada yang ingin mengajukan pertanyaan kepada Prof. Ikhwan, hal-hal seputaran dengan rencana pemindahan ibu kota negara Indonesia dari DKI ke Kalimantan. Silakan kepada Bapak dan Ibu peserta diskusi untuk langsung menyalurkan dan kemudian menyampaikan pertanyaan ke Prof. Ikhwan. Silakan. Saya mohon izin Pak Firdaus, moderator. Silakan langsung Pak Ismail. Ya, menurut saya Prof, satu hal yang dapat kita pelajari dari Putrajaya adalah dia menjadi etalase atau menjadi cerminan betapa majunya Malaysia. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Putrajaya juga menjadi multicultural karena dilihat bagaimana dari representasi ataupun perwakilan setiap negeri-negeri dalam bentuk corak bangunan, begitu pula masjid dan sebagainya. Dan di situ jugalah kemudian tidak hanya Masjid Putra yang awal sekali, sekarang bahkan ada masjid yang lain
lain, Masjid Besi, dan ini menjadikan bahwa kalaulah kita diminta memberikan contoh negara dengan penduduk muslim terbesar yang memiliki governance, tata kelola manajemen yang bagus, maka salah satunya yang kita sebutkan tentu adalah Malaysia. Pertanyaan saya, Prof, bagaimana kemudian kerajaan Malaysia mengelola ini bersama-sama dengan perguruan tinggi sehingga kemudian Putrajaya tetap saja sustain, dia kawasan yang berhampiran dengan UKM, University Putra Malaysia, dan juga kawasan pendidikan yang lain. Namun pada saat yang sama juga perguruan tinggi dalam hal ini adalah university mengambil manfaat dari keberadaan Putrajaya sendiri. Terima kasih Pak Firdaus, saya kembalikan. Terima kasih Pak Ismail. Barangkali saya langsung serahkan ke Prof. Ikhwan. Silakan Prof. Terima kasih Bapak Ismail. Menariknya apabila Putrajaya ini dibangunkan, kerajaan Malaysia pada waktu itu mengenengahkan beberapa program termasuklah multimedia super corridor, di mana bersebelahan dengan Putrajaya dibangunkan satu penempatan yang kita kata bersifat multimedia super corridor ini, apa yang disebut sebagai Cyberjaya. Dan di Cyberjaya ini apabila terbangunnya bandar baharu bersebelahan dengan Putrajaya, telah menarik begitu banyak perguruan tinggi swasta, antaranya seperti Lim Kok Wing University, universiti daripada luar negara, daripada UK, yang mengambil peluang untuk membuka cawangan ataupun kampus cawangan di Cyberjaya. Dan keberadaan universiti-universiti ini telah menyumbang banyak kepada pembangunan Putrajaya, terutamanya dari segi modal insan ataupun talent. Kita sedia maklum bahawa dua universiti yang berhampiran dengan Putrajaya, iaitu Universiti Kebangsaan Malaysia dan Universiti Putra, telah lama menyumbang dari segi kepakaran terhadap pembangunan Putrajaya. Tapi selain daripada itu, kita juga ada college community, kita ada politeknik yang berada di sekeliling dan sekitar Putrajaya dan Cyberjaya. Menariknya, apabila Putrajaya ini dibangunkan, di bawah Perbadanan Putrajaya sentiasa dibuat engagement ataupun engagement dalam bahasa Melayu apa? Engagement apa Pak Ismail? Sentiasa dibuat keterlibatan, sentiasa terlibat dalam membangun dan juga memberikan idea dan buah fikiran terhadap pembangunan Putrajaya. Perbadanan Putrajaya sendiri melantik UKM sebagai pakar rujuk kepada pembangunan dan pengurusan Tasik Putrajaya, di mana kita diberikan peluang untuk sama-sama menjalankan kajian, memastikan bahawa ekosistem di kawasan Tasik dan sekitarnya itu sentiasa berada pada kualiti yang baik, dan begitu juga dengan Universiti Putra Malaysia yang pakar dalam bidang perhutanan yang membantu dari segi penghijauan di kawasan sekitar Putrajaya. Selain daripada itu, kita juga menjalinkan kerjasama dengan pihak Perbadanan Putrajaya, di mana banyak program-program yang kita laksanakan mendapat manfaat daripada kebanyakan hampir 90% kaki tangan Putrajaya yang terdiri daripada kaki tangan kerajaan, kaki tangan pemerintah. Banyak program yang kita anjurkan bersama-sama dengan mereka. Banyak agensi-agensi kerajaan yang kita buat program bersama mereka, terutamanya dalam kalangan mereka yang ingin menyambung di peringkat S2 dan S3. Menariknya, apabila Putrajaya ini dibina, tumpuan pekerja dan juga kaki tangan kerajaan banyak tertumpu di kawasan Putrajaya, menyebabkan berlakunya apa yang dipanggil sebagai limpahan penduduk, terutama di kawasan Bangi yang berhampiran dengan Putrajaya ini. Dan mereka ini mengambil peluang dengan adanya pengurusan pengajian tinggi di sekitar Putrajaya ini untuk menyambung pengajian di peringkat S2 dan S3. Ini sangat jelas kita lihat peratus peningkatan inilah. Dan juga mereka tidak ada masalah dari segi transportasi, tidak ada masalah dari segi
jaraklah, kerana di KLIA memang dilengkapkan dengan sistem transportasi awam yang cukup efisien. Kita ada monorail dan juga KLIA Transit yang menjadi alat perhubungan di antara Putrajaya dengan bandar-bandar utama di Semenanjung Malaysia dan juga di Malaysia Timur itu. Dan yang menariknya juga, seperti kami di UKM ini, kita sentiasa dijadikan rakan untuk berdiskusi dan merujuk daripada kementerian-kementerian. Pasal kita dah dekat, bila kita dah dekat ni, mereka banyaklah berhubungan. In fact, ramai rakan kalangan pensyarah-pensyarah, dosen-dosen kita ni dilantik sebagai penilai, dilantik sebagai rakan kesepakaran bagi membantu agensi-agensi kerajaan yang terdapat, kementerian-kementerian yang terdapat di Putrajaya itu. Bapak Ismail. Baik, terima kasih banyak Prof. Saya kira mungkin barangkali Bapak dan Ibu yang lain yang juga ingin mengajukan pertanyaan kepada Prof. Ikhwan terkait dengan pengalaman pemindahan ibu kota dari Kuala Lumpur di Malaysia itu ke Putrajaya pada tahun 99 dimulai ya Prof ya. Yeah. Dan pemindahannya. Silakan Bapak dan Ibu. Baik, terima kasih. Mungkin Pak Firdaus, Pak Dr. Firdaus. Silakan Pak Dr. Yusran. Baik, terima kasih. Jadi terkait dengan pemaparan oleh yang berbahagia tadi, Bapak Profesor Dr. Dato Tan Sri Muhammad Ikhwan, sesungguhnya di beberapa materi yang telah disampaikan tadi, khususnya kami di Provinsi Sulawesi Barat. Sulawesi Barat ini adalah sebagai provinsi yang dekat, yang bertetangga Sulawesi Barat dengan Kalimantan Timur yang merupakan ibu kota negara Republik Indonesia yang baru. Oleh karena itu, keberadaan ataupun kira-kira peran-peran yang bisa diberikan ataupun yang dilakukan oleh Sulawesi Barat dalam hal ini sebagai penyanggah ataupun sebagai pintu gerbang masuknya orang kepada calon ibu kota yang baru. Oleh karena itu, kira-kira ataupun hal-hal yang perlu dipersiapkan bagi khususnya Sulawesi Barat sebagai penyangga ataupun sebagai pintu gerbang masuknya ibu kota negara yang baru. Karena diketahui secara bersama-sama bahwa jauh sebelum penetapan sebagai ibu kota negara, hampir semua kebutuhan masyarakat Kalimantan Timur itu bersumber dari Sulawesi melalui Provinsi Sulawesi Barat. Baik itu pertanian maupun hal-hal lain yang sifatnya dibutuhkan bagi warga masyarakat di Kalimantan Timur. Saya kira demikian, Pak Moderator. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak Pak Dr. Yusran. Saya hantarkan langsung ke Prof. Ikhwan. Silakan Pak Prof. Ikhwan. Terima kasih Bapak Yusran. Inspirasi kerajaan apabila kita nak membangunkan Putrajaya sebagai pintu gerbang utama. Perlu kita faham because perancangannya ialah kita nak jadikan Putrajaya ini sebagai pintu gerbang kepada pembangunan koridor super koridor multimedia dan di mana pada waktu itu Putrajaya in fact sekarang ni pun adalah pintu gerbang kepada beberapa bandar besar utama yang terdapat. Misalnya kita kata dengan adanya Putrajaya, Cyberjaya dan kawasan Kuala Lumpur sendiri, dia akan menjadi sebuah bandar satelit yang besar di mana terdapatnya kemudahan Kuala Lumpur International Airport ataupun bandaran. Kita panggil bandaran kalau di Indonesia ya. Bandara ya. Dan KLIA itu menjadi pintu gerbang utama yang menjadi laluan kepada bandar-bandar besar di sekitar kawasan Putrajaya. Menariknya, rebakan pembangunan bandar akibat daripada pembangunan Putrajaya bergerak sehingga ke selatan. Ini menarik Bapak Yusran kerana kita dapati bahawa pembangunan yang sekarang ni semakin rancak berlaku bukan mengarah ke utara
dia tidak mengarah ke kawasan Perak, di kawasan sebelah atas, tapi dia bergerak ke arah selatan. Kenapa dia bergerak ke arah selatan? Kita dapati bahawa kawasan-kawasan bandar sekitar di Negeri Sembilan, kalau tengok di Negeri Sembilan, di kawasan Nilai, berlakunya pembangunan yang cukup hebat di mana ia adalah hasil daripada rebakan bandar yang berlaku di kawasan Putrajaya. Dan apabila nanti perancangan yang telah dikemukakan oleh pemerintah di bawah pembangunan HSR, High Speed Rail, yang menghubungkan antara Kuala Lumpur dan Singapura itu boleh dilaksanakan, saya yakin kedudukan Putrajaya itu boleh menjadi lebih efisien kerana dia boleh disambungkan dengan bandar-bandar utama di sekitar Asia Tenggara, terutamanya di Singapura, dan juga sistem kereta api pantai timur yang menghubungkan kawasan Pahang, Terengganu, Kelantan dan juga sehingga ke selatan Thailand. Dan ini kena memerlukan perancangan yang cukup rapi kerana kita bukan saja memindahkan pusat pentadbiran tetapi juga kemudahan infrastruktur. Dulu kita di Malaysia, kita hanya ada satu bandara di kawasan Subang. Tetapi apabila Kuala Lumpur International Airport dibangunkan, dia lebih hampir dengan Putrajaya dan dia menjadi gerbang kepada kemasukan semua termasuk pelabur, termasuknya pelancong yang datang untuk berkunjung ke Malaysia. Jadi saya rasa dari segi letakan itu, kedudukan Putrajaya itu sangat efisien, sangat strategik, terutamanya dari segi pembangunan ekonomi dan sosio-ekologi di kawasan tengah semenanjung Malaysia. Saudara Yusran. Baik, terima kasih banyak Prof. Saya kira poin pentingnya adalah terbangunnya sebuah konektivitas baru ya dengan pemindahan ibu kota dari Kuala Lumpur ke Putrajaya di Malaysia. Baik, Bapak dan Ibu yang lain, mungkin barangkali masih ada satu pertanyaan lagi ya, kita berikan kesempatan sebelum kita ke penutup. Oke, baik. Jika tidak ada, saya ingin mengajukan satu pertanyaan penting ke Prof. Ikhwan terkait dengan pemindahan ibu kota negara Indonesia dari dari Jakarta ke Kalimantan. Pertanyaan saya sebenarnya adalah karena Malaysia sudah lebih dulu memindahkan pusat pemerintahan atau pusat pentadbiran dari Kuala Lumpur ke Putrajaya dan Indonesia baru akan melaksanakan, setidaknya paling tidak di Malaysia itu sudah sekitar 20 tahun lebih pemindahan itu. Nah, mungkin Prof. Ikhwan bisa memaparkan ke kita hal-hal apa saja yang mesti menjadi perhatian atau interest pemerintah Indonesia untuk diantisipasi jika proses perencanaan ini ke depan dalam proses pemindahan ibu kota. Karena bagaimanapun pastinya ada hal yang sifatnya positif dan pasti ada sifat yang negatif. Sementara di tengah isu pemindahan ibu kota ini, Indonesia juga sedang berkembang dua wacana. Ada sebagian yang mendukung, ada sebagian yang juga menolak dengan berbagai argumentasi mereka. Nah, kita meminta pengalaman dari Malaysia karena Prof. Ikhwan juga adalah salah satu aktor yang terlibat dalam proses perencanaan dulu. Hal-hal apa saja yang paling penting menjadi perhatian pemerintah Indonesia dalam konteks sosioekologi terkait dengan pemindahan ibu kota pemerintahan Indonesia dari DKI ke Kalimantan. Mungkin barangkali pertanyaan penting untuk menjadi pertimbangan kita, Prof. Terima kasih, Saudara Firdaus. Ini soalan yang cukup baik dan saya rasa saya ingin mengambil peluang di sini untuk saya menyatakan bahawa secara peribadi keputusan pemerintah Indonesia untuk memindahkan secara fizikal daripada Jakarta ke Kalimantan adalah satu keputusan yang setelah pun saya yakin dibuat secara berjamaah dan telah pun diperincikan negatif dan positifnya ya. Dan keputusan ini saya yakin telah pun dibuat dan
bagi kami, kita sangat mengalu-alukan kerana pengalaman Malaysia, ini penting, pengalaman Malaysia membuktikan bahawa dengan perancangan yang rapi, hijrah ataupun kita kata islah lah, hijrah ini pentinglah untuk kita membina satu lagi tamadun yang boleh memberikan impak yang bagus ataupun gemilang kepada Indonesia. Kemungkinan dari segi fizikalnya pemindahan ini lebih mencabar kerana dia melibatkan pemindahan pada jarak yang agak jauh dan kedudukan lahan yang berbeza berbanding dengan kami yang hanya berpindah sekitar 30 km daripada Kuala Lumpur ke Putrajaya. Jadi saya yakin itu antara cabaran yang besar. Tetapi saya ingin nyatakan di sini untuk pembangunan ibu negara ataupun ibu kota Kalimantan di Indonesia ini, pemerintah Indonesia mesti mempunyai prinsipnya sendiri. Kita tidak boleh bergantung sepenuhnya kepada corak, reka bentuk, penilaian dan pemikiran daripada konsultan yang dilantik. Betul, konsultan ataupun kontraktor ataupun whatever you said membantu dari segi pembangunan Kalimantan, tetapi dari segi letakan, dari segi structure plan, dari segi impaknya kepada bukan saja socio-ekologi tetapi nilai culture ataupun nilai budaya pemikiran Indonesia itu mesti diteruskan. Apabila kami membangunkan Putrajaya, kami membawa elemen Nusantara, kami membawa elemen Melayu digabungkan dengan elemen Middle East, elemen Islam. Lepas tu kita nampak ada reka bentuk daripada Timur Tengah yang menjadi satu ikon ataupun menjadi satu ilham kepada pembangunan Putrajaya. Saya yakin kerajaan Indonesia mesti mempunyai jati diri, mempertahankan ciri-ciri kebudayaan yang asli supaya nanti Kalimantan bukan satu bandar replikasi. Kita tidak mahu jadi replication kepada ni. Kalimantan mesti mempunyai ciri-ciri, mesti mempunyai budayanya yang tersendiri yang dibawa seiring dengan pembangunan yang berlaku di Jakarta. Malah dia boleh dibina dengan lebih maju lagi dengan melihat kepada aspek-aspek aspek-aspek lahan yang terdapat di sekitar Kalimantan. Kepelbagaian budaya yang terdapat di Indonesia menjadikan saya yakin Kalimantan itu lebih menarik bukan saja sebagai pusat pentadbiran baharu tetapi mungkin menjadi satu daripada tumpuan dari segi ekopelancongan kerana Kalimantan dengan jumlah keluasan hampir 7,000 keluasannya hampir 539,237.77 km persegi. Satu jumlah yang cukup besar bagi sebuah negara dan sebenarnya untuk pengetahuan saudara Bapak Firdaus, kami di Malaysia ini telah pun membuat persediaan di kawasan Malaysia Timur di mana kita telah pun membangunkan beberapa prasarana baru termasuklah Pen Borneo yang menyambungkan di antara Sabah dan Sarawak untuk kami bersedia dengan kemasukan pelabur-pelabur baru, kemasukan bandar-bandar baru, bilangan penduduk yang semakin bertambah yang ini boleh meningkatkan sosioekonomi bukan sahaja di kawasan Kalimantan tapi berlakunya rebakan ke kawasan Borneo terutama di kawasan Sabah dan Sarawak. Jadi saya yakin dalam membangunkan Kalimantan itu yang pertama pemerintah mesti mesti mengekalkan jati diri Indonesia itu. Apa dia jati diri? Saya yakin Bapak Ismail, Bapak Firdaus tahu apa yang sebenarnya menjadi jati diri kepada Kalimantan. Kita memerlukan bantuan daripada konsultan, kita memerlukan bantuan daripada pihak kontraktor, tetapi mereka hanya membangunkan dari segi struktur. Tapi dari segi rohnya, dari segi soul, the spirit itu is come from you. That's why kami di Malaysia apabila Putrajaya dibangunkan, dia melibatkan ramai
pemikir, ramai daripada pengkaji, daripada dosen-dosen yang memberikan buah fikiran bagaimana kita nak membangunkan Putrajaya ini agar dia menjadi lambang kepada kedaulatan sesebuah negara itu. Bantahan memang ada. Saya yakin ada kumpulan yang tidak bersetuju, tetapi sekiranya kita boleh meladeni, sekiranya kita boleh approach mereka dengan memberikan fakta-fakta yang betul, saya yakin itu bukan satu masalah kepada kerajaan Indonesia, kerana saya dengan jumlah populasi yang besar dan juga ekonomi yang kukuh, saya yakin pembangunan kota di Kalimantan ini walaupun mungkin tidak mengambil masa yang sedikit, mengambil masa yang lama, akhirnya akan menjadi satu ibu kota yang menjadi tumpuan kepada masyarakat khususnya di kawasan di Southeast Asia ini. Itu harapan kami lah, Bapak Firdaus. Itu saja daripada saya. Baik, terima kasih Prof. Ikhwan. Saya kira kita sudah sampai di penghujung. Kita mengagendakan diskusi kita ini selama 1 jam dari jam 13 waktu Indonesia Barat atau jam 14 waktu Indonesia Tengah dan waktu Kuala Lumpur sampai jam 15 waktu Indonesia Tengah dan waktu Indonesia Kuala Lumpur. Saya kira ada banyak poin penting yang bisa kita petik dari diskusi ini. Tapi paling tidak saya menangkap poin utama dari proses pemindahan dan pengalaman yang dilakukan oleh Malaysia yang memindahkan ibu kota dari pusat pemerintahan dari Kuala Lumpur ke Putrajaya adalah bahwa ada hal-hal baru yang akan muncul dan itu sangat berimplikasi kepada aspek-aspek yang sifatnya negatif dan juga aspek positif. Tapi paling tidak Indonesia mesti mempertimbangkan banyak hal dan juga melakukan pengkajian-pengkajian dalam upaya mengantisipasi berbagai hal yang akan timbul dan muncul dari proses pemindahan ibu kota ini. Dan mungkin sebagai informasi juga bagi kita bersama, dan ini juga sudah menjadi pengetahuan umum kita bahwa Kalimantan adalah pulau terbesar yang ada di Indonesia dan posisinya memang di tengah dari keseluruhan gugusan pulau-pulau di Indonesia yang dihuni oleh 273 juta jiwa. Saya kira diskusi kita siang ini akan sangat menjadi bernas bagi pemerintah Indonesia dalam memberikan masukan untuk pelaksanaan mempertimbangkan pemindahan ibu kota Indonesia dari Jakarta ke Kalimantan. Demikian Bapak dan Ibu diskusi kita siang ini. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya sebagai moderator memintakan kesediaan kepada Bapak Ibu untuk memberikan maaf jika ada hal yang tidak pada tempatnya. Kepada Prof. Ikhwan, kami ucapkan terima kasih banyak atas paparannya dan masukan-masukan yang sangat berarti bagi pemerintah Indonesia dalam perencanaan pemindahan ibu kota negara dari DKI ke Kalimantan. Demikian saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak, Prof. Sama. Terima kasih, Prof. Sama-sama. Terima kasih banyak, Prof. Sama.